Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 12 Me. Nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, senk reprezantan FIFA in rann en dernyen vizit patron foutbol Sesel, Prezidan Wavel Ramkalawan, kot State House ozordi, e direkter tournwa pour FIFA in dir ki sa konpetisyon i enn ki inoubliyab. Se lekip Brezil ki sanpyon 13yenm edisyon Lakoup Mondyal Beach Soccer. 75 ners ansanm avek lezot profesyonnel lasante pe diskit lo fason pour devlop en prosedir desarz pasyan lopital ki efektiv pour asir kontinyasyon dan swen. Touzour dan bilten tanto, bann antite responsab pour sekirite dan Por Victoria in dir ki zot konsernen par bann aktivite ilegal ki pe pase dan rezyon por. Lazans pour Zesyon Salte ek Lanbelisman, LWMA, pe fer fas avek en logmantasyon dan bann ka vandalizm lo bann propriyete gouvernman. Avek Lakoup Mondyal Beach Soccer ki'n ariv a son lafen yer, en konpetisyon ki'n fer depi le 1er ziska le 11 Me, senk reprezantan FIFA in rann en dernyen vizit patron foutbol Sesel, Prezidan Wavel Ramkalawan, kot State House bomaten. Bann reprezantan ti fer lesanz kado avek Prezidan e osi koz en pe lo ki mannyer sa konpetisyon in deroule. Direkter tournwa pour FIFA, Jaime Yarza, in dir ki sa i enn bann Lakoup Mondyal Beach Soccer pli inoubliyab ki in deza vwar depi ki i pe organiz sa konpetisyon an 2005. E touzour lo size beach soccer, se Brezil ki sanpyon sa 13yenm edisyon Lakoup Mondyal ki'n terminen isi yer. I fer setyenm fwa ki Brezil i ranport sa konpetisyon e sa lannen zot in reisi defann zot tit ki zot ti ranporte lannen pase an Emira Arab Ini. Zot ti bat Belarus 4 lo 3. Ero sa lekip Brezil ti Rodrygo ki ti met son dezyenm gol personnel dan sa rankont. Zis pour rapel ou ki Brezil in sanpyon Lakoup Mondyal Beach Soccer kat fwa konsekitiv an 2006, 2007, 2008 e 2009, e zot ti osi sanpyon an 2017 ek 2024, avan konn sikse yer lo later Sesel. E pou annan plis nouvel lo sa Lakoup Mondyal dan Nouvel Sports taler. Lasanble Nasyonal i repran travay demen e apredmen. Sesyon demen pou konmans avek en private notice question par dirizan lopozisyon dan Lasanble, Sebastien Pillay. Kestyon i fer referans lo en lanons ki'n fer par Prezidan konmkwa i ti'n kapab ganny 5 milyon dolar konman sponsor pour Beach Soccer World Cup. Dirizan lopozisyon pe demande akoz ki sa larzan in sorti dan Consolidated Fund e anba ki head sa larzan in tire. Dan sesyon kestyon, i pou annan kestyon pour Vis Prezidan Ahmed Afif dan son kapasite konman vis e osi responsab pour Prezidan e osi dan son kapasite pour Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers. E i annan de mosyon lo progranm Lasanble pour sa semenn. Komite bann madanm dan Lasanble Nasyonal in rann en vizit lo La Digue pour rankontre bann semi-orfelen, bann zanfan ki'n perdi en paran. Sa group, dirize par son chairman, MNA Regina Esparon, bann semi-orfelen La Digue i ganny siporte par bann group tel konman Lazans pour Proteksyon Sosyal, ASP. E pandan sa vizit, group parlmanter bann madanm ti pas letan avek zot pandan en dezennen e ekout zot bann rev e lobzektif. Zot ti osi aprann plis lo bann progranm sipor tel ki Semi-Orphan Benefit Financial Assistance Scheme. Sa vizit in ede fer resorti bann landrwa kot sipor pour bann zanfan i kapab ganny amelyore. Bann MNA ti ofer konsey, lankourazman e donn bann pti kado bann zanfan. Pli tar, sa group ti osi vizit lopital St Mary's pour remersye bann staff. En group 75 ners ansanm avek lezot profesyonnel lasante in zwenn ansanm pour diskit lo lenportans annan en plan pour desarz pasyan apre ki zot in konplet zot tretman lopital pour asir kontinite dan swen. Sa in fer dan en latelye dan lasal konferans Sant Dyagnostik Sheikh Khalifa ozordi pour komemor Lazournen Enternasyonal pour Ners ki selebre tou le 12 Me. Donn mwan en next of kin. Redwir lakantite pasyan ki ganny readmit lopital, ogmant sekirite e amelyor kalite lavi bann pasyan i posib si Minister Lasante i annan en plan desarz pasyan ki efektiv. Se zisteman pour sa rezon ki en group ners, ansanm avek lezot travayer lasante, sa ki an Angle i apel bann Allied Health Professionals, in zwenn ansanm pour drafte en plan desarz ki efektiv e ki tou travayer lasante i kapab servi pour asir kontinite dan swen en pasyan. Vi ki an se moman Minister Lasante napa enn, e sa i kree serten mankman dan kominikasyon ant bann profesyonnel lasante, sirtou ant Lopital Sesel ek bann sant lasante dan distrik. Nou napa en mekanizm an plas, nou napa en gidans, nou napa en protokol, ouswa en fason ki nou pe fer li, ki nou pe involve tou dimoun. Kanmenm, in spite tou bann profesyonnel i konnen ki letan nou pe desarz en pasyan, nou bezwen fer li ansanm avek lezot profesyonnel, ansanm avek fanmir. I zis ki nou bezwen ranforsi sa e met en mekanizm an plas pour nou vwar vreman kwa ki i pli bon pour nou isi Sesel, pour nou kapab fer pratik, pour fer pratik pli senp, pour nou kapab at least sa voyaz sustain sa ki nou annan e ranforsi kominikasyon avek lezot profesyonnel dan Minister Lasante. Pandan sa rankont, bann profesyonnel lasante in diskit lo bann defayans e pwen for Minister Lasante kot i konsern prosedir desarz pasyan. Zot in osi regard diferan model ki serten pei pe servi e ki mannyer sa i kapab ganny adapte dan konteks Sesel. Nou pe rod en fason pour nou kapab fer bann pasyan vin to their best of their function in en peryod letan ki limite oubyen ki apropriye pour zot kapab refonksyonnen e at the same time pour nou improve satisfaction of sa pasyan, menm satisfaction fanmir, satisfaction bann health professional, e menm parey nou'n war bomaten, lo nou pei as a whole, the more ki en dimoun i pran letan pour li kapab reabilite apre ki in ganny desarze from lopital, i annan en lenpak lo nou lekonomi, i annan lenpak lo nou fanmir, i annan lenpak lo finans, e menm i annan lenpak lo ki mannyer as a pei nou pe progrese. Swivan sa rankont, Dokter Main i dir ki zot pou annan diskisyon avek bann dokter, vi ki zot osi zot zwe en gran rol dan prosedir desarz pasyan, e answit zot pou prezant zot plan avek zesyon Minister Lasante, e si i ganny aprouve, pou annan en progranm pilot pour evalye son lefikasite. From there, la nou ava drafte sa dokiman byen e met li an plas, e byensir, apre, nou pou annan en sans kot nou pou kapab evalye lenpak ki sa dokiman ki nou'n prepare ansanm, lenpak ki i pe anmennen pour nou bann pasyan ki pe rantre dan kominote, pour zot kapab kontinyen ganny swen dan lakour. Sa latelye in ganny organize a lokazyon Lazournen Enternasyonal pour Ners, vi ki son tenm, Our Nurses, Our Future, The Economic Power of Care, i met lanfaz lo rol bann ners pour redwir kou swen lasante. Ti pandan en konferans lapres bomaten ki bann antite konsernen avek sekirite por ek lamarin ti zwenn ansanm pour adres zot bann konsern lo aktivite ilegal ki deroule dan por. Zot dir ki sa bann aktivite i danzere e zot pe met zot lavi an danze osi byen ki sekirite maritim. Se kot Lotorite Por e kot Inter Island Quay ki sa bann aktivite ilegal tel ki naze, snorkeling e lapes dan labe pe arive dan por. I osi annan bann ka ki'n ganny raporte lo Praslin ek La Digue. Sa i menm si bann lotorite konsernen in met serten siny byen kler pour endike ki zot pa sipoze pe fer okenn aktivite dan sa bann rezyon, sirtou dan sa bann landrwa kot bato i antre sorti. Apremidi, letan nou lekip ti kot Inter Island Quay pe filmen, nou ti temwanny enn sa aktivite danzere ki Lotorite Por pe koz lo la. Sekreter Prensipal pour Laviasyon Sivil, Por ek Lamarin, David Bianchi, i dir ki sa sitiasyon i enn ki enkyetan e i pe ankouraz dimoun pour met zot sekirite konman en priyorite. Se kot dimoun pe fer serten aktivite dan bann channel lo Mahé, Praslin, La Digue, ki met an danze safety navigasyon dan channel, kot bato i antre sorti pour vin dan por. So, nou'n annan pa mal lensidan resaman. E annefe, parey mon'n dir, bann aktivite pe vin en pti pe pli riske. Parey ou konnen, channel i form par por. Si ou napa en channel kot bato i antre sorti, ou napa en por ki efikas. Alor, kot channel i ganny respekte, i ganny servi dan fason ki devret pe ganny servi, i ede pour anmenn en bon repitasyon pour por. Bann lezot antite ki osi pe travay an kolaborasyon i Lotorite Lapes, SFA, Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, Lapolis Lamarin, Lafors Defans e Bord Lanket lo Lensidan Lamarin, MAIB. Sef Egzekitif Lotorite Por, Sonny Payet, li i koz lo lenportans por dan pei. Por Victoria i en landrwa tre enportan kot tou bato, enkli bato kargo, bato militer, bato lapes, i antre sorti, menm nou bann bato ki frekant nou bann zil pros, nou annan bann ferry ki vwayaz a ase gran vites. E nou, nou konsernen avek bann aktivite. Nou bezwen konpran bann aktivite pa kapab ganny arive dan bann pasaz, lapas ki nou apel sa. Be it lo Mahé, be it lo Praslin, menm dan La Digue ki nou'n vwar bann fason kot bann dimoun i mouy bann bato. E nou'n vwar dan lepase ki PUC parfwa in ariv konsern ki kouran i koupe lo La Digue pour plizyer zour akoz rezon ki kab in koupe, rezon spesifik ki en bato in mouy lo son kab, menm si lo chart i mark byen. Nou tre konsernen akoz bann lensidan ki kontinyen arive. E nou pe vwar rezon det ozordi, bann manm piblik, tou bann dimoun ki annan bann aktivite rekreasyonnel obor, akoz Sesel nou por i pti, e tou keksoz i tourn otour, me nou bezwen fer li avek pridans, avek prekosyon. E ankor lensidan pli flagran, i annan semenn pase, Zedi, kot ou war dimoun pe naze, sorti lo en kote, konpletman traverse dan por. Konpran sirkonstans e konbyen i kout por osi parfwa pour nou mobilize, ou bezwen aret en loperasyon, mobilize pour nou al tir sa danze ki pa ti merit la, me ki'n ganny kree par nou endirekteman. E se sa ki nou pe esey dir ozordi avek tou bann dimoun ki pe ekout nou. Sa bann antite i dir ki pour evit okenn lensidan, piblik i bezwen vin pli konsyan zot aksyon. Kot zot pa konpran keksoz, apros landrwa konsernen e demann kestyon. Zot sekirite e sekirite bann dimoun ki pe servi sa landrwa i priyorite, me fodre ki sa pti group dimoun ki pe fer bann aksyon parey i arete. E pour annan plis lenformasyon lo sa size dan en prosen progranm News Extra. Nou kontinyen avek nouvel. Lazans pour Zesyon Salte e Lanbelisman, LWMA, pe fer fas avek en logmantasyon dan bann ka vandalizm lo bann propriyete piblik. Sak semenn, zot raport ka kot bann bin i ganny vole, vandalizm lo bus stop e bann langaz vilger ki dimoun i ekri lo propriyete piblik. Lazans pour Zesyon Salte e Lanbelisman, LWMA, pe lans en lapel avek piblik swivan en logmantasyon dan bann ka vandalizm lo bann propriyete piblik, sirtou dan rezyon Anse aux Pins e Au Cap. Anse aux Pins in annan en ka dife tou dernyerman dan bann sit piblik, an partikilye kot zot in plas bann bin pour deservi piblik. Enn in arive Au Soleil Anse aux Pins e lot ti dan Nor Mahé. An rezilta sa dife, tou le senk bin ki ti la lo sa site la in ganny brile. E gran mersi ki Fire Services ti arive lo scene on time, ki ti kapab met sa dife anba kontrol, ki ou war ki son striktir ankor la, son roofing ankor la. Me selman par kont son lenfrastriktir, i annan bann crack osi ki lo son blok. Dapre rapor kominikasyon ki nou'n gannyen avek FRSA, sa dife in ganny mete par ekspre. E sa pour nou konman lotorite distrik i en gran konsern pour nou, akoz i met retar dan progre nou distrik. E nou luckily ankor ki avek sa divan dan zalantour, sa bann pye dibwa e osi nou annan en stasyon PUC la ki pa ganny andomaze. E osi, parey bann akt koumsa i kout nou distrik, akoz parey ou konnen tou distrik i annan son kota pour bin. E right now la, si ou pou gete, pou annan bann bin site ki ti dan nou plan pour sanz bin, me selman vi ki annan sa bann vandalism ki pe ganny arive, so bezwen ranplas sa bann bin dan sa bann landrwa. Sef Enspekter Zesyon Salte kot LWMA ti eksplike ki vandalizm lo bann sit bin, bus stop ek lezot propriyete, vol bin, ekri langaz obsenn e move itilizasyon bann fasilite, LWMA i dir ki sa pa zis koz domaz materyel, me i osi afekte lapropte ek bon fonksyon bann servis. LWMA in dir sa logmantasyon ka vandalizm in konmanse depi lannen pase. In osi remarke ki dimoun i depoz salte ater, menm si i annan bin lanmenm la lo bor. Akoz gete, zot leve la pour zot al laboutik, get laboutik, ou bezwen koup semen. Be sa bin, pa fodre koup semen, zot pou al drwat, zot tou salte dan bin. Sa dir mwan, si sa bin ti en pe lwen la, ti ava en lot keksoz. Be selman bin i pre. Ler mon pe koz vandalizm, bin brile i enn, bin site ki zot kase par aksidan ki nou pa ganny enformen, epi nou pli gro problenm la ki nou pe gannyen, bann bin ki pe ganny vole dan bann bin site. Mon krwar zot in tande ki fixed penalty pe sorti 500, pe vin 2000 roupi. I ankor dan proses sa. Dekouraze pour zot met salte konstriksyon, epi salte bann waste oil, delwil brile obor bin. Okenn dimoun ki ganny atrape pe fer bann aksyon parey, i pou ganny deal avek apropriye. LWMA pe osi fer lapel piblik pour raport bann aksyon vandalizm e pasyante an atandan ki zot tir bann gro salte parey i fer dan Clean Up Seychelles. An gro, LWMA i kit sa mesaz pour piblik. Sa bann propriyete i pour nou tou. Si nou pa protez zot, i nou menm ki pou soufer. Ed nou, nou a ed zot. Pour kapab donn servis ki pli vit e efikas pour bann kliyan ki fer zot prosedir loan kot Lakonpannyen Finans Lakaz, HFC, Minister pour Later ek Lakaz ek HFC in ouver en nouvo biro servis kliyan. Sa nouvo biro i sitye lo letaz anba Victoria House. Pour plizyer lannen, dimoun ki ti fer zot laplikasyon pour bann servis, tel konman loan lakaz, ti bezwen pas atraver Minister pour Later ek Lakaz. Me sa pe sanze aprezan. Dimoun pou kapab al direkteman kot HFC, la konman sa lakonpannyen in fini ouver son biro servis kliyan Victoria House. En biro parey in egziste avan, me i ti anler dan lofis prensipal HFC. Me vi ki zot pou resevwar bokou plis kliyan, zot in deside pour ouver sa lofis anba Victoria House, kot i annan plis lespas. Sekreter prensipal pour lakaz, Jude Florentine, i dir ki sa nouvo biro pou donn servis ki pli vit e efikas pour bann kliyan ki fer zot prosedir loan kot HFC. Housing, li, ti pe pran en pe letan pour li kapab process sa bann aplikasyon, pour li vet zot, e fer sir, par egzanp, pour dir sa bann keksoz parey bann title deeds i an ord, bann permission to build ki bann dimoun i bezwen i an ord, sa bann dimoun i dan lanplwa, e zot osi annan en kontribisyon ki zot pe fer atraver sistenm HSS. Akoz si annan en kontribisyon 5% valer sa loan ki zot bezwen raise, sa valer zot kapab fer sa. E parfwa sa prosedir pa ti pe mars sitan vit, e gouvernman ti pran en desizyon pour revwar sa prosedir, avek bi ki i fer li pli fasil pour bann dimoun ki pe apply pour sa servis kapab gannyen. E nou remarke osi dan lepase ki en kantite dimoun in konmans sa prosedir, e apre zot in arete dan milye semen, mon krwar zot in give up, zot in dekouraze, ouswa zot war sa bann prosedir i tro tarde. So, apre ki nou'n fer en revi, gouvernman in deside pour dir i meyer si nou fer en aranzman kot ki bann aplikan sa bann servis i kapab vin direkteman kot HFC. Lenformasyon ki bezwen ganny pase pour ganny pase avek sa kliyan, me pa avek en third party, akoz parler MLH bezwen pas lenformasyon lo nou par, bann prosedir, esey eksplik nou bann prosedir ki kekfwa parler ti annan sa bann mank, sa bann gap dan kominikasyon. E la, mon krwar avek sa nouvo fason fer, pou fer li pli byen, origination of the loan pou konmans kot HFC until ki i fini ganny disburse. Msye Palmi i dir HFC in osi reviz e entrodwir bann nouvo prodwi. Nou'n entrodwir en nouvo prodwi vertical extension, akoz parey nou konnen later i en pti pe limite. So nou pe ankouraz bann paran, housing, konmsi housing sector pe ankouraz bann paran pour allow zot zanfan pour konstri vertically above zot lakaz. E sa scheme in fer spesifikman pour sa. E li son amount i 900 000. E once ki sa fanmir i aksepte pour fer sa, nou osi ofer sa paran anba kot lakaz, akoz ler ou pe al fer vertical extension, ou bezwen fer pilye, i andomaz en pe sa lakaz anba, e nou ofer sa bann dimoun en major renovation loan si zot bezwen. Apre nou annan bann house extension scheme ki ti 100 000 avan, la in vin 300 000. E pli enteresan, nou annan bann prodwi pour bann home carers. Apre, pour bann pansyoner, i annan sa emergency loan, akoz ki nou'n war dan lepase, bokou pansyoner parler, kekfwa zot bann fixtures dan lakaz i kase. Parey toilet, dan lasanmben. Konmsi nou'n fer en pti loan 10 000 roupi spesifikman pour target sa bann dimoun, akoz parler zot pa konnen kot pour ale. Pour dimoun kapab konnen e profit lo diferan prodwi ki HFC i ofer, zot pou konmans fer kanpanny entansiv. I sa Vandredi ki Sef Ziz Govinden i ekspekte delivre son desizyon lo si en let pou ganny admet ou non konman levidans an kour. I sa let ki premye akize dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm, Mukesh Valabhji, in anmennen, konmkwa ansyen Prezidan René in sinyen pour donn li lotorizasyon pour annan en armri kot son rezidans Morne Blanc. Ti tour prosekisyon ozordi pour fer zot soumisyon e avoka in baz sa lo plizyer pwen ki eksper mediko-legal ti'n fer sorti dan son rapor lo posibilite ki sa let in fabrike, menm si in dir i pa'n vwar okenn lendikasyon ki sa i leka. Avoka prosekisyon in osi fer sorti ki napa konklizyon ki Msye René ti servi sa menm logo ki lo sa let Valabhji. Avoka ladefans ti soumet ki fardo pour anmenn levidans i lo zot, tandis ki fardo legal pour demanti sa bann levidans i lo prosekisyon. Avan nou terminen, i osi annan Prezidan Ramkalawan ki'n anvoy son meyer ve pour kominote Boudis isi e atraver lemonn alokazyon Vesak. Vesak i mark nesans, son lasazes e lanmor Lord Bouddha. Dan son mesaz, Prezidan in dir ki Vesak i en moman pour refleksyon, konpasyon e renouvelman spirityel. I ti azoute ki sa lokazyon i fer nou mazin bann valer lape, tolerans, limilite ek respe pour tou lavi, bann valer ki sirtou enportan ozordi. Prezidan ti ankouraz tou dimoun pour swiv lansennyman Bouddha pour bati larmoni, siport bann ki vilnerab e promot linite parmi tou dimoun. Mersi pour ki'n swiv sa bilten nouvel. Pas en sware agreab. Bonswar.